Күндээдэ аһаҕас акционернай общество былырыын күһүҥҥү ыстыкка 632 төбө хороҕор муостааҕы киллэрбитэ. Ааспыт сайын өҥ дьыл буолан хаһаайыстыба сөптөөх отунан итиэннэ эбии аһынан хото хаһааммыта. Сүөһүлэр төрөөн, билигин төбөлөрүн ахсаана 800-тэн тахсан турар. Инньэ гынан биир ыанньыксыкка ортотунан сүүрбэ аҕыстыы төбө тиксэр. Так, мин сүүрбэһиттэн ахтаах турабын. Сүүрбэһиттэн ахпыттан 25 ынаам төрөөн турар. Уонна күҥҥэ күҥҥэ 230 чордончаны ыыбын. Үөһүлэ туруктара отой үчүгэй. Билигин этэҥҥэ кыстаатыбыт. Аһылыкпыт иһин барыта баар, оппут, иилэспит, бурдукпут иһин барыта баар үчүгэй билигин барыта. Онтон билигин сотору айылыкка көһөбүт, маайга бүтэһигэр айылыкка көстөхпүтүнэ оттон туох буолар да үлэбит чэпчиир буола уонна. Быйыл агрофирмаҕа төрүөх балай эмэ эрдэлээтэ бу кэмигэр сиэмэлээһин сөптөөхтүк барбытын толору көрдөрөр. Төрүөх элбээн ыам да биллэ улаатта, күннэтэ балтараа туонна үүтү ыы тураллар. Биһиги именно бу бэйэбит үлэһиттэрбитигэр мотивация оҥорор курдук сыаллаах соруктаах үлэлээммит именно үүккэ холобур мин бу АУо Күндээдинскэ биир литрэ үүткэ доярка арсыҥка быһыытынан төлүүр буоллахпытына уон оккойу төлүүр бүгүҥҥү күҥҥэ именно бу кыһыҥҥы өттүгэр Онон ити биһиги дьоннорбутун үлэлэтэр мотивация диэххэ наада, инньэ гынан дьоннорбутуттан этэҥҥэ үлэлии олороллор. Онон билиҥҥитэ ыанньыксыттары билигин каас биһиги аҕыс дояркалаах буоллахпытына, сүүрбэ аҕыс тыынаҕы тутан олорор буоллахтарына уже полностью төрөөбүт даҕаны туохтар бааллар уонна сорохторугар оттон иккилии үстүү эрэ төрүүллэрэ хаалбыт ынахтар хааллылар. Хаһаайыстыба ыаммыт үүтүн олохтоох Влада кооператив астыыр икки тэрилтэ үрүҥ илгэни батарыы суолларын хаҥатан саҥа бородууксуйа көрүҥүн таһаарарга бэлэмнэнэн саҥа сыах бэлэмнии сылдьаллар. Манна инникитин аҥардас үүтэ эрэ буолбакка, эти кытары астыыр буолуохтара. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениетэ, Ньурба.